Ez waran dûrî de gilê koyan de yena bira. Virara maya min de visnayê hezkerdana min. Lorina waya min û berbûşê domanan kewtine pêmiyan. Gonya xalê min serê dararê nexweban de rişiya. Zerê ey de gulê mazerî. Meyîtê apê min ev qayîşan amey bi kuyayene. Xencerê anjêne şewalê ma. Cokeke qayîşkerdana min niya melûl. Çimê min zerbelekê. Zêde mevêne. Ez dawarê dûrî de veşayê adiran de yena bira. Zerê min derdan derler ceno. We hendane pepûke lê min re çikayke tû. Tofanê ser seran hukmê xezebî û êmin. Lêlê sodirî binê merasa eskeran de carê min qiyâmetan de bî. Destê min de baya tariqa koyan. Rayan de veşan menda adirî warêne serê min ra. Arayê zerê min wisa nêdiyo bira. Ez nexebarê dûrî de tenyatiya xoriyê de yena bira. Dar û kemerî barîşna min bî. Serê mewziyarê kanan de derbas biyêne ez. Vero ji zindanê nêrê zonke qeysi bikerê. Derdê nêrê zon bira. Geman ra zehriya min biya pelax. Ah emrê min ah. Na dinya min ra bêbexta. Maşî nêdike ah. Miyaz û teberîkê ma binê lingan de bîndira bî. Xêr û xêrazê ma ra huyayî. Qanûnê înkaran ra mendokamiya ma. Ma mirad nêdî bira. Ez kilê çimê bi hewran re yena bira. Kerê xwe şikeye bî, Konya rişiya bî barîşnan ser. Neme de men bî temê kalikê min. Belengaz bî, feqîr bî. Berba aş me kelî xwe birnêne. Gela û mayîtiya re tefeliya bî. Êro ewliyan re bî lomê xwe. Welatê xwe de bêwelat bî. Bi birayê xwe hîna nêdî û tifamkena. Meyîtê hevalê me eştê ava çemê muradî. Çîno mezara xwe. Biharî bî rengê xwe. Mira geriya kiraman matîne. Ma kincanê xwe, nolê xwe parekerdine piya. Heya jîgera me heya. Ez sindunan rûmayînan re yena bira. Zimê û hêganê binê barotan de derbas biya. Hirarê hukmê zalimana. Kamiya me eşqan de zorê me ardaran derû bira. Zêde mevêne min ra. Piyê min qefelî û xem û xiyalan da. Pes meke çi sarê xwe bidajnî. Lo zulüm na xerîbiya derga. Girana ne hesrete. Girana bira. Endî bes ol. Endî bes ol vinde hesret. Rayê dûrî xem û xiyalî vinde endî. Vinde zulüm, zalim vinde. Piro zerê min. Vinde ez sariyê şewan dirnena, kemera reyan şiklena. Berba welatê xwe, berba maya xwe yena. Serran ra tepiya, ji sodir. Ji sodir wezara maya xwe ra wajî ma be xêr. Ez amadayê ma be xêr. Bibike virara xwe porê min miştîre. Dilopê mizgînî derîşê serê salê min ra. Na hesrete, na hesrete biqediyo bira. Biqediyo na hesrete. Porê min miştî bide. Dilopê mizgînî derîşê serê min re. Na hesrete biqediyo bira.